ƀing ta, kiăng thâo hluh bruă kơ ƀing ta ngă djŏp anih anŏ. Met wa ayŏng amai adơi khăp hơbô eng, ih dưi ƀuh laih kơ hơdră kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, yua hơget ta mă bruă ƀu thâo giŏng. Laih anŭn hiư̆m pă lăm sang Ơi Adai kơ ƀing ta ƀu đĭ ai, laih abih bang bruă, laih anŭn ta mă bruă ƀu djơ̆ kơ thun blan anai đôč ôh met wa ayŏng amai adơi. Ta mă bruă lĕ sui thun yŭn blan, laih mơ̆ng rơnŭk đưm laih truh ră anai laih. Tui anŭn mơ̆n ih thâo laih met wa ayŏng amai adơi, tui hơdră kơ ƀing ta kiăng ngă ră anai, kiăng hiư̆m pă ta thâo đĭ ai, laih hiư̆m pă ta thâo ba kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, lu kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ nao rơbat kơ jrŏk jơlan. Jrŏk jơlan ră anai anŭn hiư̆m pă lĕ met wa, mơ̆ng bruă sang Ơi Adai laih truh kơ bruă kơđi čar kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n ih ƀuh yua hơget kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu thâo gum gôp laih anŭn lu ngă tơdruă, yua dah ƀing kơnuk kơna Việt Nam ñu plư hăng prăk. Laih anŭn ñu yua mă ană mơnuih kơ ƀing ta, blah ană mơnuih kơ ƀing ta. Ih ƀuh laih met wa ayŏng amai adơi, mơ̆ng rơnŭk Prăng Mi đưm đă ră hlâo laih truh kơ ta ră anai dŏ pơblah nanao. Yua dah Yuan yua kơ tơlơi prăk kiăng pơdjai tơdruă kơ ƀing ta. Samơ̆ rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă met wa ayŏng amai adơi. Lu kơ phung djuai ania kơ ƀing ta hơkrŭ. Ƀiădah lu phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng hmâo rơngai kơ tơlơi čar. Samơ̆ bruă kơ ƀing ta ngă ka ƀu thâo. Tui anŭn mơ̆n tơdah ƀing ta kiăng kơjăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, dŏ jĕ kơ ƀing ta, laih anŭn kiăng đĭ ai kơ bruă kơ ƀing ta. Hiư̆m pă kơ tơlơi met wa ayŏng amai. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, pơ sang Ơi Adai kơ ƀing ta mă bruă kiăng hmâo glông amăng laih anŭn system Mi biă. Tơdah pơ mă bruă kơ čar mơsĕ mơ̆n met wa. Tơdah ta dŏ ngă nanao klah kơnung pha djuai, prai klah ană ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai, ƀu hmâo mơnuih tin kơ ta tơdah met wa. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo iâu pơthưr brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơ čar Mi, ƀiădah Canada, Finland, wơ̆t hăng pơ čar Thái, čar Việt Nam. Brơi ƀing ta thâo gum gôp, laih brơi kơ ƀing ta thâo lăng glaĭ, sŭ glaĭ, tơña glaĭ, laih kơ bruă kơ ƀing ta ngă. Tui anŭn mơ̆n, kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai lĕ, tơlơi yôm pơphan lĕ, thâo khăp, thâo pap, laih anŭn thâo lir pơbĭt, anŭn tơlơi yôm pơphan kơ ƀing ta. Samơ̆ kơ bruă anŭn, hiư̆m pă lĕ ƀing ih kiăng lĕ met wa ayŏng amai. Kâo pô hăng abih bang kơ ƀing ih, kiăng đĭ ai ta mă bruă. Anih hmua hơdang kơ ƀing ta kiăng mă bruă, kiăng hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Samơ̆ tơdah lĕ kơ bruă anŭn ta ngă ƀu djơ̆, ñu hmâo huă hmâo ƀơ̆ng met wa ayŏng amai. Hmâo met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n kơ ră anai ta ƀu hmâo phara ôh. Ta jing phung djuai ania, ană Jrai ƀai, wơ̆t hăng ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Samơ̆ hơget mơnơ̆ng ta kiăng ngă met wa ayŏng amai adơi, kiăng thâo hluh nao rai. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, mơ̆ng tơlơi thâo hluh ta đĭ ai sang Ơi Adai, laih đĭ ai ană gah bruă kơđi lŏn čar. Kơđi lŏn čar kơ ƀing ta mă bruă tui anai met wa ayŏng amai adơi. Ta khŏm pơjing kơ gơñu hmâo hơdră, laih anŭn lâm thời, laih anŭn abih bang ƀing čă kŏ, laih iâu abih bang kơ ană plơi, laih rơkâo ruah, laih mă bruă kiăng đĭ, laih ƀing khua ñu thâo hluh, laih ƀing khua ñu thâo pơhră biă. Mă bruă hiư̆m pă thâo djơ̆ kơ bruă hơdră, tui anŭn bruă Human Rights Laws, ƀiădah anŭn UN anŭn luật ñu. Tui anŭn kah ta mơ̆ng mă bruă ñu pơđĭ ai. Tơdah lĕ ta kơnơ̆ng mă tui anai mơ̆ng Mi, ƀiă bruă Mi pơ sang, mơ̆ng sang pơ bruă Mi, wơ̆t hăng pơ, mơ̆ng bruă Thái pơ sang, mơ̆ng sang pơ bruă Thái. Mơsĕ mơ̆n pơ Việt Nam dih. Ta dŏ čang hlơi lĕ met wa ayŏng amai adơi. Hơbĭn dơ̆ng lĕ ta či hmâo tơlơi rơngai. Laih anŭn hơbĭn hiư̆m pă ta hmâo tơlơi rơngai. Ƀu djơ̆ kơ tơlơi hơkrŭ anai, ƀu djơ̆ lĕ sui ră anai đôč ôh, sui thun yŭn blan laih. Samơ̆ kơ bruă kơ ta ngă ră anai, ka ƀu thâo, ka ƀu thâo đĭ ai, laih anŭn ka ƀu thâo hơget ôh met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n, tơdah kơ ƀing ta kiăng đĭ ai, samơ̆ kơ tơlơi anai, hiư̆m pă ta či pơdơ̆ng đĭ met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ta dŏ pioh nanao kơ tơlơi răm ƀăm, tơlơi pơdjơ̆ pơsao, laih pơneč tơdruă kơ ƀing ta. Bruă sĭt nik mơ̆n bruă kơ ƀing ta ƀu thâo đĭ kiar ôh met wa ayŏng amai adơi. Ană plơi ta djai čar răm dơ̆ng. Tui anŭn mơ̆n tơlơi hơkrŭ anai, ƀu djơ̆ lĕ tơlơi hơkrŭ kiăng djai ană plơi met wa. Kiăng hơdip brơi kơ ană plơi. Anŭn tơlơi ta hơkrŭ kơ ƀing ta. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n kâo ƀuh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta hơkrŭ. Jing ñu hơkrŭ kiăng răm rai kơ ană plơi dih. Yua hơget lĕ, ñu hiăp, ñu ƀu ngă pơtrŭt bruă laih anŭn ñu lil. Samơ̆ hơget tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta mơ̆ng tơlơi tơbiă kơ tơlơi. Ơ met wa. Brơi kơ ƀing ta hơdơr glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ih ƀuh laih, lu kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ sang krư̆ sang pơnah. Lu kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djai lăm glai glông, laih pơ čar Kur, pơ čar Thái. Yua hơget ta kiăng? Yua kơ ta kiăng tơlơi rơngai. Samơ̆ tơlơi rơngai anŭn tơdah lĕ ƀing djă akŏ ñu ngă ƀu djơ̆ ôh, hiư̆m pă ta thâo jing lĕ met wa? Tui anŭn mơ̆n ƀing ta kiăng thâo. Ƀu djơ̆ ôh lĕ ta lĕ anŭn, ta ƀuh ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta tŭ kuăn kơ tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Ih ƀuh laih, Mi, Prăng, laih anŭn djŏp čar Êrôp. Yua hơget ñu blah? Hơget ñu kiăng? Anăm laĭ ôh lĕ đaŏ ƀu khĭn ngă tui anai. Tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ta či pơjing, kiăng pơjing lŏn čar met wa ayŏng adơi. Brơi kơ ƀing ta pŏk jơlan kơ ană plơi pla kơ ƀing ta. Tơdah ƀing tha ƀu anăm reng ta rơbat, brơi wĭt ƀing čơđai muai. Laih mă tui tơ̆ng. Laih hrup anŭn mơ̆n brơi ƀing čơđai ñu tơgŭ, laih anŭn kiăng djru kơ ƀing ta glông hloh tơ̆ng. Samơ̆ tơdah ta pơmĭn, ta pơmĭn, ƀing ta pơmĭn, ta tha kyâo tha lĕ, kyâo gŏk lĕ, ñu pơra či čoh. Brơi ƀing kyâo hlăk bluh, ta či ngă ñu kơjăp tui tơ̆ng. Samơ̆ tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, tui kơ ƀuh anŭn tơlơi hơkrŭ, kơ tơlơi mă bruă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀu thâo plih ôh. Laih ba kơ tơlơi pơdjơ̆ pơsao, laih tha soh djă akŏ, laih anŭn ƀu djơ̆ ñu lĕ djơ̆ mơ̆n. Yua tui anŭn mơ̆n ta ƀuh laih tơlơi rơngot hning biă mă, ayŏng adơi. Rơngot hning, yua kơ ta ƀu djơ̆ ôh hăng tơlơi hơdră, ƀiădah abih bang bruă ta kơnơ̆ng ngă kơ bruă kơ ta. Samơ̆ ayăt kơ ƀing ta ƀu hmâo kơdŏng ôh. Tơdah kơ ƀing ta krăn, lĕ ta mă bruă thâo hmâo system. System hmâo phó, hmâo trưởng, laih hmâo bộ ngoại giao, laih hmâo bộ nội bộ, ƀiădah hmâo linh than, bộ là linh than, laih ƀiădah anŭn gah tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, ƀiădah anŭn gah ngoại giao, gah anŭn thông dịch tui anai tui adih, ƀiădah anŭn gah ih črâo mơsĕ mơ̆n. Kâo pơmĭn lĕ tui anŭn ñu mơak biă. Bruă hơget ta ngă ñu hmâo tơmlai. Tơdah lĕ anŭn ta kơnơ̆ng ngă mă anŭn klah kơnung pha djuai. Kâo ƀuh anŭn ƀu hmâo tơlơi hơdip, kơnơ̆ng pơrai glaĭ phung djuai ania kơ ta. Ayŏng adơi. Tơdah ƀing ta thâo hluh met wa amai adơi, brơi kơ ƀing ta thâo krăn. Sĭt nik mơ̆n, rĭm čô kơ ƀing ta, ƀiădah tơlơi blŏng pơngot sosel rĕ. Wơ̆t kâo pô, wơ̆t abih bang kơ ƀing ih. Ƀiădah wơ̆t kơ phung djuai ania kơ ta čar Việt Nam, čar Mi, dŏ čang rơmang nanao. Samơ̆ kơ tơlơi čang rơmang, tơdah ta ƀu ngă ôh hiư̆m pă? Anăm lĕ lŏn čar pô anai pô adih, lŏn čar lăm pran jua ta mơ̆n. Samơ̆ ƀu hmâo phara ôh dêh čar pơtao Ơi Adai mơak amăng lŏn pran jua. Tơdah ƀing ih thâo hluh kơ tơlơi anŭn, brơi ƀing ih thâo krăn, sŭ kơñen. Laih hiư̆m pă, thâo rŏng răk kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ih. Thâo khăp, thâo pap, laih thâo lĕ tơdruă. Laih mă bruă, ta mă bruă, ta kiăng mă huă mă ƀơ̆ng, ƀu djơ̆ ta ngă. Laih anŭn kiăng tah tai klai pran, ƀiădah kiăng prai klai phung djuai ania. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng wai. Wơ̆t hăng ƀing dŏ pơ čar Mi, khŏm tơgŭ đĭ bĕ. Pơkra glaĭ bĕ. Pô anŭn pô anai laih mŭt hrŏm hơbĭt bĕ. Wơ̆t ƀing pơ čar Thái mơsĕ mơ̆n, wơ̆t čar Việt Nam mơsĕ mơ̆n. Anăm klah kơnung pha djuai tơm tah met wa ayŏng amai adơi. Laih ta ƀuh ană ƀôn sang ta djai lu laih. Ană ƀôn sang ta ruă nuă lu laih. Ană ƀôn sang ta dŏ sang krư̆ sang mơnă lu laih. Samơ̆ hiư̆m pă kơ ƀing ih kiăng ngă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, kiăng ih ai, kiăng kơjăp tui tơ̆ng. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta kiăng ngă. Ƀu djơ̆ ôh ta ngă bruă kơđi čar kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang. Ƀu djơ̆ ôh ta ngă kơ bruă kơđi čar laih anŭn kiăng prai lui tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Kăn ƀu djơ̆ ôh ta ngă kơ bruă lŏn čar kiăng ană ƀôn sang tah tai klai pran. Samơ̆ abih bang bruă anŭn ta čang rơmang. Laih anŭn ta kiăng ngă, ta ngă kah mơ̆ng gơ̆. Ƀu djơ̆ ta hiăp ƀah đôč ôh met wa. Ta ƀu sĭt mơ̆n ta ngă, laih anŭn ta ƀu djơ̆ hơdră ôh hiư̆m pă ñu či jing. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng wai. Mơ̆ng anai, brơi kơ ƀing ta thâo khăp, thâo pap, pơjing sang Ơi Adai kơjăp tui tơ̆ng. Pơjing kơ ană lŏn čar kơnuk kơna kơ ƀing ta đĭ tui tơ̆ng. Anŭn yơh tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta jing. Laih hrup anŭn mơ̆n, amăng mơnit mông anai, kâo kiăng ră ruai klah čun biă tui anŭn, laih mơnơ̆ng hơget kâo či ră ruai pơanăp tui tơ̆ng, prŏng hloh dơ̆ng, hiam hloh dơ̆ng, laih mơnơ̆ng hơget kâo thâo hluh. Kâo bơni hơơč kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi krăp hmư̆, laih anŭn čang rơmang.